La taille et une paire de mocassins, les cheveux en bataille et une forêt comme jardin, les arbres du salut, et je les salue aussi. Je suis un homme heureux, amoureux de la vie. Je cours dans les bois, je suis un coureur des bois, amant de la nature, oui, mon nom c'est Arthur. Cabane en bois rond et un lit fait de sapin. Je chante des chansons avec de jolis refrains. Les oiseaux les saluent et je les salue aussi. Je suis un homme heureux, amoureux de la vie. Je cours dans les bois, je suis un coureur des bois, amant de la nature, oui, mon nom c'est Arthur. D'écorce, un navire à la main. J'explore le Québec, ses rivières et ses patelins. Et si tu me salues, je te saluerai aussi. Nous serons bien heureux, amoureux de la vie. Je t'emmènerai avec moi pour courir dans les bois. Amant de la nature, oui, mon nom c'est Arthur. Amant de la nature, oui, mon nom c'est Arthur. Bonjour, c'est moi Arthur le coureur des bois. Que dirais-tu de venir courir les bois avec moi? Alors viens que je te présente ma nature. Dans la nature, il y a toutes sortes de choses. Dans la nature, il y a de grandes choses. Il y a des canards, il y a des marmottes, des papillons volants. Dans la nature, il y a toutes sortes de choses. Dans la nature, il y a toutes sortes de choses. Dans la nature, il y a de grandes choses. Il y a des chevreuils, des écureuils, des wahouas ronflotants. Dans la nature, il y a toutes sortes de choses. Mais dans la nature, parole Arthur, il y a beaucoup d'amour et plein de gros câlins à tous les jours. Mais dans la nature, parole Arthur, c'est plein d'êtres vivants comme une grosse famille au jour de l'an. Et vive la vie, et vive la vie, et vive la vie, et vive la vie qu'il y a dans la nature. Dans la nature, il y a toutes sortes de choses. Mais dans la nature, il y a de grandes choses. Il y a des grands arbres, des orignaux, des gros poissons nageants. Mais dans la nature, il y a de grandes choses. Mais dans la nature, parole d'Arthur, il y a beaucoup d'amour et plein de gros câlins à tous les jours. Mais dans la nature, parole Arthur, c'est plein d'êtres vivants comme une grosse famille au jour de l'an. Et vive la vie, et vive la vie, et vive la vie, et vive la vie qu'il y a, et vive la vie qu'il y a, et vive la vie qu'il y a dans la nature. Arthur, toi qui connais bien la forêt, pourquoi il pousse de l'or sur cet arbre? Parce que c'est le prince des bois. Les cheveux de ton écorce se frisent comme les moutons et chatouillent les chenilles qui zigzaguent sur ton tronc. Beau boulot, boulot jaune, beau boulot, boulot jaune, beau boulot.
prince des bois. Des bras formés par tes branches, tu gâtes la toile bleue du ciel et supporte ton feuillage qui abrite les hirondelles. Beau boulot, boulot-jean, le beau boulot, boulot-jean, le beau boulot, prince des bois. Ah, tu es grand, tu es fort, tout le monde s'est mis d'accord, tu es le prince des bois. La peau d'or qui te recouvre fait un câlin à mes yeux et invite le soleil qui devient plus radieux. Beau boulot, boulot Jean, le beau boulot, boulot Jean, le beau boulot, prince des bois. Dans les parcs et les forêts, tu es le prince des bois. Tu as même été choisi comme l'emblème des Québécois. Beau boulot, boulot Jean, le beau boulot, boulot Jean, le beau boulot, prince des bois. Ah, tu es grand, tu es fort, tout le monde s'est mis d'accord, tu es le prince des bois. Wouh! Ah, tu es grand, tu es fort, tout le monde s'est mis d'accord, tu es le prince des bois. Hi-ha! Pour moi, Arthur le coureur des bois, la forêt c'est mon paradis. Et tous les animaux qui y vivent sont mes amis. Même ceux qui vivent dans l'eau. D'ailleurs, ça me rappelle une histoire. Un petit bourdon tombe sur l'eau, un petit bourdon tombe sur l'eau. Attrape le moucheron, lave le tout rond, dans son petit bedon. Un petit moucheron, c'est tellement bon. Un gros poisson nage dans l'eau. Attrape le bourdon, ouch, lave le tout rond, dans son petit bedon. Un petit bourdon, c'est tellement bon. Un petit guindon pédale sur l'eau. Un petit guindon pédale sur l'eau. Attrape le poisson, ouch, lave le tout rond, dans son petit bedon. Un gros poisson, c'est tellement bon. Un gros raton s'amuse dans l'eau. Un gros raton s'amuse dans l'eau. Attrape le caneton, lave le tout rond, dans son petit bedon. Un petit caneton, c'est tellement bon. Un petit ourson au bord de l'eau. Attrape le raton, lave le tout rond, dans son petit bedon. Un gros raton, c'est tellement bon. Mon oncle Léon glisse en canot. Attrape l'ourson, lave le tout rond, dans son gros bedon. Un petit ourson, c'est tellement bon. Un petit méchant est né sur l'eau. Un petit méchant est né sur l'eau. Attrape Léon, et le pique tout rond, pique, sur son gros bedon. Rempli de l'ourson, rempli du raton, rempli du caneton, rempli du poisson, rempli du bourdon, rempli du mouchon. Un petit lion, c'est tellement bon. Hé, hey, les amis, qu'est-ce que vous diriez si on chantait la chanson, Achou! Hein? Achou! Hein? Achou! Dans la nuit, on a attrapé au vol une brillante lucioles. C'est pas un ver de mer qui vient donner de l'eau aux ailes vivant du sol. La vague est patifolle. Ce n'est pas une truite qui est à la poursuite de l'ordre judicieux pour y pondre ses œufs. Ce n'est pas non plus Charlotte, une jolie géline qui mange de petits fruits sous un arbre à la brine. Let's
cou, qui pue du cul dans mes os, qui pue du cul dans mon nez, qui pue du cul dans mon crâne. C'est du lard bâton, je deviens complètement fou, je tombe sur mes genoux en faisant un but de sou. Motus, et quand tu la vois, tu fais achoum. Ce ne sont pas les racines, le tronc, la branche acide, le norme d'Amérique qui ne pousse pas en Afrique. Ce n'est pas un orignal semblable à un cheval qui mange les bourgeons de chêne maigrichon. Ce n'est pas une grenouille qui dort dans les quenouilles pendant qu'il salamandre essaie de se détendre. Ni non plus le cougar, une espèce très rare qui était au Québec nombreux comme les moufettes. Qui pue du cul dans mes yeux, qui pue du cul dans mon nez, qui pue du cul dans mon cou. C'est de l'air d'abord, je deviens complètement fou. Je tombe sur mes genoux en faisant un bichoude. C'est de l'air babou qui pique dans mes yeux, qui pique dans mon nez, qui pique dans mon cou. C'est de l'air babou, je deviens complètement fou. Je tombe sur mes genoux en faisant un bichoude. Et quand tu la vois, tu fais, et quand tu la vois, tu fais, et quand tu la vois, tu fais. Achou! Ah, le son d'un pic-bois. Moi, Arthur le coureur des bois, j'ai toujours rêvé de faire de la musique comme un pic-bois. Il avait les cheveux d'un ange, Bébabouin. Il était là, le gros pic-bois, Bébabouin. Il piquait dans la grosse branche, Bébabouin. Il piquait toujours le dimanche, Bébabouin. Il sortit un gros vin immense, Bébabouin. Le vin faisait une drôle de danse, Bébabouin. Il était là, le gros pic-bois, Bébabouin. Pour le manger, Bébabouin. Par la tête et non par les pieds, Bébabouin. Il était là, le gros pic-bois, Bébabouin. Le vin se mit à gigoter, Bébabouin. Il réussit à s'échapper. Il était là, le gros pic-bois, Bébabouin. Notre pic-bois était affamé, Bébabouin. Il décida donc de s'envoler, Bébabouin. Il n'était plus là. Le grand pic-bois. Blah.
avec toutes ces aventures, je commence à avoir faim, moi. Le pommier laisse tomber une pomme dans le sous-bois. Personne n'a jamais vraiment vu cette pomme, sauf les champignons là. Les champignons là ont dégusté la pomme, mais les pépins sont restés sur cette terre qui était chaude et mouillée. Le soleil les a embrassés. Les pépins se sont mis à germer dans le sous-bois. Personne n'a jamais vraiment vu ces pépins, sauf les écureuils là. Les écureuils là ont bouffé 8 pépins. Il n'y avait plus de pépins, mais par chance ils en ont oublié un. Le soleil l'a fait pousser. Les pommes, tout petit, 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 des pommes. Les pommes. Le pépin s'est déguisé en pommier dans le sous-bois. Personne n'a jamais vraiment vu ce pommier, sauf le cuisinier là. Le cuisinier là a ramassé ses pommes, il a enlevé les pépins, a pris la pâte et a entouré les pommes. La tarte aux pommes, oh, elle était bonne. Pépin bon, pépin bon. Rempli d'araignées, d'insectes, habitait un petit hibou. Tourna sa tête et ses grands yeux, on pouvait voir son bec. Il fixa une meute de loups. Il disait oh oh, elle est là, puis-je jouer avec vous? Il disait oh oh, elle est là, on pourrait jouer au camp. Regardaient partout pour voir qui leur parlait, pensant qu'ils étaient fous. Soudain l'un d'eux leva sa tête, vit le petit hibou avec ce beau grand yeux doux. Il disait oh oh, nous sommes des loups, pourquoi veux-tu jouer avec nous? Il disait oh oh, nous sommes des loups, on nous appelle les voyous. Le hibou s'envola pour venir se percher sur la petite branche d'un grand peuplier. Il était près des loups qui venaient renifler et avait un peu peur qu'ils veuillent le manger. Il disait oh oh, elle est là, puis-je jouer? Il disait oh oh, elle est là, on pourrait
répond le chef des loups, lui demanda pourquoi il voulait jouer au kangourou. Car d'une simple croquille pourrait le déplumer, un petit bout ferait bon goûter. Il disait: oh oh, nous sommes des loups, pourquoi veux-tu jouer avec nous? Il disait: oh oh, nous sommes des loups, on nous appelle les voyous. Ouh ouh, oh. Et le petit bout descendit parmi eux en sautant comme un kangourou. Les loups ne savaient pas pourquoi ils se mirent à sauter et jouèrent avec le petit bout qui disait: ouh ouh, hé les loups, je vous aime. Qui disait: ouh ouh, et les loups, vous n'êtes sûrement pas des voyous. Qui disait: ouh ouh, et les loups, je vous aime tous beaucoup. Qui disait: ouh ouh, et les loups, vous n'êtes sûrement pas des voyous. Qu'ils sont beaux les arbres de la forêt. Que ce soit un feuillu ou un conifère, on peut faire tellement de choses grâce à eux. Un arbre m'a donné son tronc pour y faire de belles planches et ainsi bâtir ma maison, me protéger des saisons. La terre m'a donné un arbre pour faire le papier, écrire une belle chanson, une fleur à mes côtés. L'arbre m'a donné son tronc pour y faire de grosses bûches et ainsi chauffer ma maison, me protéger des saisons. La terre m'a donné un arbre pour faire le papier, écrire une belle chanson, une fleur à mes côtés. M'a donné son tronc pour y faire une grande table et ainsi meubler ma maison et profiter des saisons. La terre m'a donné un arbre pour faire le papier, écrire une belle chanson, une fleur à mes côtés. Un arbre m'a donné son tronc pour y faire une guitare et ainsi chanter ma maison et profiter des saisons. La terre m'a donné un arbre pour faire le papier et mettre un titre à ma chanson, une terre de papier. Belle nature, tu sauras toujours me fleurir le cœur. Une pensée d'amour pour Papa Soleil glisse dans le cœur de tous les enfants. Une pensée d'amour glisse dans
dors, mon petit enfant. Une pensée d'amour pour ma sœur, la lune, glisse dans le cœur de tous les enfants. Une pensée d'amour glisse dans le cœur de tous les enfants. Dors, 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 mon petit enfant. Une pensée d'amour pour grand-mère étoile glisse dans le cœur de tous les enfants. Une pensée d'amour glisse dans le cœur de tous les enfants. Une pensée d'amour pour maman, la terre, glisse dans le cœur de tous les enfants. Pensée d'amour glisse dans le cœur de tous les enfants. Dors, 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 mon petit enfant. Au revoir, mon ami, et au plaisir de se revoir un jour dans la forêt.